Sini Tiprajwk masa musu borok jefuru sinai nungnai kuchu kotor kaka hingke buini dophani gari chaloknai bangasura dugan dinai amahai borok bai kaijak thango. Nokni bagui dai tamo sasinai social media swkhe viral wngwi tongkha sini Tiprajwk sampurum burum amahai khe buini dophani borok bai kaijakmani. Haram jatara nokni bagui dai Tiprajwk kwrwi khada Tiprajwk nungdia da musungjarok wansa simada tongsi nokni bagui. Oma haike buini dophani borok bai kaijani borok no mukhang sita naina seleksuka. Norok ni bagui no sini Tiprajwk onek komar thangnai norok masa musungni bagui norok no jesiponu sadi norok tai bujiya norok Tiprajwk ongoi achai phaimani huda se musungjarok. Jefuru wansa bai kaijagui thangui thungjakha hingke bukhurupjakha hingke satok pitok khaijakha hingke social media phai sapai sinai thungjago bujago hini phai sapai sinai sini Tiprajwk health sanpai sinai afrokai puila hukai wansukbaiya nini ama babaswk aswk lekha pora khe kuchu kotor khe tongmani huda mungona hingkhe jefuru kuchu kotor lekha pora buini dophani borok bai kaijak thango buini dophani gari chaloknai bekar dugan dinai bangasura amo hai borok rok bai kaijak thango hingkhe aswk sini Tiprajwk lekha pora gonang tongo kaham tongo sini Tiprajwk nungya da